Табаны иитии хотугу улуустар олохтоохторун биир төрүт дьарыктара буолар. Бу салаҕа баар кыһалҕалары, инники былааны Булуҥ улууһун табаһыттара мустан дьүүллэһэллэр. Салгыы Тиксииттэн биһиги корреспондеммыт. Бу күннэргэ Булун улууһун Тиксии бөһүөлэгэр табаһыттар сүлүөттэрэ саҕаланна. Табаһыт сүлүөтүн улуус табаһыттарын маастарыстыбаларын көрүү, хоһуун үлэ сыратын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрии, эдэр дьоҥҥо идэни холобур оҥоруу быһыытынан сыаналыахха сөп. Сүлүөт бастакы күнүгэр бары нэһилиэктэртэн табаһыттар, тэрилтэ салайааччылара, аҕыйах ахсааннаах хоту норуот түмсүүтүн салалтата кыттыылаах төгүрүк остуол тула аһаҕас кэпсэтии буолан ааста. Кэпсэтиигэ сүрүн боппуруостарынан турдулар таба боруодатын тупсарыы, ахсаанын элбэтии, таба мэччирэҥ сирдэрин дьүүллэһии, ону тэҥэ табаһыттар хамнастарын үрдэтии, эдэр ыччаты таба иитиитигэр уһуйуу. Таба иитиитигэр отон улахан проблемабыт диэн кадр тиийбэт. Эдэр ыччат билин табаҕа үлэлии тахсыбат буолла. Бу табаһыт престиһэ түстэ диибин бу кэнники сылларга. Онон табаһытта тиийбэттэр. Таба иитиитин технологията тутуллубат. Адьырҕа кыыл элбээнэ, бөрө, эһэ, биһи холобура күүс биһонтан тахса бөрөнү өлөрдүбүт уонтан тахса устатыгар. Кэнники сылларга улуус үрдүнэн табах саана сылтан сыл ахсын мөлтөөн, сүтүк элбээн, көрдөрүү сүрдээҕин түстэ. Аҕыйах сыллааҕыта 20 тыһыынчаҕа тиийэ сылдьыбыт буоллаҕына, билигин оройуон уон аҥар тыһыынча эрэ табалаах. Республика үрдүнэн элбэх уураах ылыллар, нормативный акта тахсар, ну, үлэһит үлэлиир. Миэстэлэригэр ол сититик холоруллубат диэххэ үчүгэйдик ылыматтар үлэһиттэр уонна надлежащим образом контроль юридический диэххэ та организацияндык литовка ытыллар курдук аны густой туман былырын түспүтүгэр биттинчи таба хүппүтэ. Кэпсэтии түмүгүнэн таба иитиитин күүскэ сайыннарар, табаһыттар олохторун-дьаһахтарын социальнай-материальнай өттүнэн быһаччы хааччыйар боппуруостары олоххо киллэрдилэр. Ольга Григорьева, Валерий Савельев, Саха телевидениета, Тиксии.